Le défaut qui me crispe, c'est la lâcheté. L'image de 4 hommes cognant sur un seul, vision horrible. On songe à ce sang, au linceul, à ce qui peut tourner dans ces crânes tarés. Et on peut voir plus bas, car l'homme est ingénieux. Le puissant peut cogner sa femme, ou son enfant, ou le handicapé, ou le vieillard souffrant. Les manques de courage sont les plus nombreux. On revient à la bande, à la meute excitée. Il en faut peu à l'homme pour se déchaîner. Tous les prétextes sont bons, ils vont se frapper. Ou mieux, frapper les faibles. Autant rigoler. J'ai connu de ces types, marchant à plusieurs, arrogants, ricanant salement. Et leur chef, la plupart du temps une andouille sans relief, faisait pitié, avec d'aussi nuls zélateurs. Je leur ai échappé, j'ai toujours couru vite. L'arme redoutable du lièvre, c'est la fuite. Jusqu'à l'AVC. Sur ma canne, j'évite aujourd'hui, quand je peux, certains lieux, certains sites. Je suis donc lâche aussi. Le destin l'a voulu et je lui obéis. J'aimerais vivre encore. Je sais qu'il peut me surprendre à nouveau, mon sort. L'improvisation, c'est mon plaisir absolu. Retournons justement au lâche solitaire, celui qui frappe seul et qui en est content. Sauvage prédateur qui choisit son patient, qui a noté sa force, assuré le repère. Voulez-vous mon exemple ? Allongé, je dormais sur un lit médical, ne pouvant plus marcher. Dans ma chambre, chez moi, 3 vertèbres brisées. Je ne devais pas bouger, je consolidais. L'œil rougi de ganja, il est entré chez moi, a commencé à me frapper à coups de poing. La bienséance, je ne l'apercevais point. Traiter ainsi un alité, est-ce courtois ? Protégeant ma face, j'ai reçu 15 coups. J'en ai gardé la trace pendant 12 jours. Les couleurs ont changé, ensemble, tour à tour. C'était beau. Aller porter plainte contre un fou ? Non. C'était mon histoire. Elle n'est pas bien grave. Il en est d'horrible, quasiment inaudible. On va les laisser là, revenir à la cible. Pourquoi faut-il qu'ainsi les lâches se dépravent ? Méchanceté des gens, sadisme habituel, tout cela attisé par la compétition, avec le goût amer de la domination. Cognons ! Notre satisfaction sera si belle. Oui, la compétition, il faudrait qu'on la tue. C'est possible, droitard, tu as beau le nier. Les homos se marient, malgré tes simagrées. Cette union merveilleuse, on l'a eue, tu as vu ? Et ton conservatisme, aussi laid que ta haine, ta famille en rira avec pas mal de honte, quand elle te verra, déguisé comme un ponte, lâcher à la télé tes âneries obscènes. Tu es largué, beaufard, bloqué, comme toujours. Le temps te tend le vrai, incoerciblement. Il engloutit chacun de tes entêtements. Tes prudes réactions, vois comme il les laboure. La lâcheté, c'est ça. Se retrouver en groupe et l'un après l'autre, lâcher les mêmes mots. Ceux qui interdisent, éteignent le flambeau de la liberté. Virez-nous ça de la troupe. Être lâche, c'est avoir envie de blesser le plus faible. Il n'existe rien de plus facile. Domination et compétition sont utiles, voire indispensables. Le tout, c'est de gagner. Comme gagne le cycliste le plus rapide, le footballeur le plus mordant, le plus précis, le plus noir massacreur de son artillerie. D'accord ou pas d'accord, ils sont aussi morbides. C'est là que nos chemins vont donc se séparer. Tu trouves beau le sport. Pour moi, il est malsain. C'est la compétition qui gangrène l'humain. Combien d'enfants tués pourront te le prouver ?